5 manfaat lemon dan madu untuk pengobatan batuk. Banyak sekali penyebab batuk di dunia ini. Mulai dari ketahanan tubuh yang kurang sampai pada bakteri yang menyebar dan menyebabkan batuk. Ada juga karena musim hujan yang membuat ketahanan tubuh menjadi lemah. Untuk itu Anda memerlukan beberapa ramuan untuk menjaga tubuh Anda agar tetap kuat dan tidak mudah terserang batuk. Jadi Anda hanya perlu memanfaatkan lemon dan madu sebagai ramuan obat batuk Anda. Sangat mudah sekali caranya. Cara memanfaatkan lemon dan madu untuk obat batuk. Siapkan lemon dan madu. Peras lemon dan masukkan ke dalam sendok. Kemudian campurkan sedikit madu, lakukan paling tidak 2 kali dalam sehari. Siapkan lemon dan madu kemudian tuangkan 1-2 sendok madu ke dalam gelas. Bisa sesuai selera. Selanjutnya ambil lemon dan peras seluruh isinya. Tuangkan air hangat dan aduk hingga rata, kemudian minum dengan segera ketika masih hangat. Itulah cara memanfaatkan campuran lemon dan madu sebagai obat batuk. Setelah melakukan praktik di atas, yang tidak kalah penting adalah Anda harus tahu apa saja yang menjadi keistimewaan lemon dan madu sehingga dapat menjadi obat batuk yang berkhasiat. Berikut manfaat lemon dan madu untuk obat batuk. 1. Membunuh bakteri. Kebanyakan dari penyakit batuk adalah karena banyak bakteri yang masuk pada pernafasan Anda, sehingga akan menyebabkan batuk. Untuk itu Anda memerlukan suatu konsumsi agar bakteri yang menyebabkan batuk dapat dibunuh dengan segera atau minimal dikurangi populasinya. Untuk mengurangi populasi bakteri yang ada di dalam tubuh adalah dengan mengkonsumsi lemon dan madu. Seperti cara di atas. 2. Meningkatkan kekebalan tubuh. Madu dengan rasa manis dan lezat ini ternyata mampu untuk meningkatkan kekebalan tubuh. Bahkan tidak hanya madu saja, tapi lemon juga mampu membantu meningkatkan kekebalan tubuh yang ada di dalam tubuh Anda. Sehingga tubuh Anda akan mampu untuk melawan dan menolak bakteri yang masuk, sehingga batuk tak akan terjadi lagi. 3. Memberikan antioksidan. Kandungan antioksidan dalam lemon dan madu ini sangat bermanfaat untuk menjaga kesehatan dan kekebalan pada tubuh Anda. Selain itu madu dan lemon juga akan membantu Anda untuk memulihkan kesehatan tubuh Anda. Jadi meskipun sudah sembuh Anda tapi perlu mengkonsumsi madu dan lemon sebagai pencegahan. 4. Meredakan rasa nyeri saat batuk. Lemon memiliki sifat seperti antiinflamasi di mana antiinflamasi ini merupakan suatu proses di mana lemon dapat meredakan rasa nyeri saat batuk. Terkadang ketika batuk, apalagi batuk berdahak, tenggorokan pasti akan merasa lebih nyeri dan pasti rasanya juga sangat sakit. Itu sebabnya Anda membutuhkan lemon untuk mencegah dan mengobati serta meredakan rasa sakit yang Anda rasakan ketika Anda batuk, apalagi batuk berdahak. 5. Memberikan rasa rileks dan tenang. Meskipun hal ini terlihat aneh, tapi lemon memang memiliki kandungan aromatik yang khas yang mampu membantu Anda untuk membuat rileks. Biasanya tubuh yang rileks akan lebih memudahkan tubuh untuk membunuh dan membasmi bakteri yang berkembang biak di tubuh Anda. Sehingga kerileksan sangatlah perlu didapatkan untuk Anda yang sedang menjalani pengobatan batuk ini. Anda dapat menjadikan lemon sebagai pengharum ruangan di mana Anda singgah agar Anda selalu merasa rileks. Manfaat dan bagaimana memanfaatkan lemon dan madu supaya dapat mengobati batuk Anda. Jadi jangan khawatir ketika Anda batuk, Anda hanya perlu meminum lemon dengan madu agar batuk Anda mampu untuk lebih cepat sembuh. Inilah 5 manfaat lemon dan madu untuk pengobatan batuk. Subscribe di Berita Kesehatan Tubuh.